Good morning, Idol Lorenz. May sa iti nabagkong na may sa iti napangpanghor, iti napasamak nga komisyon, iti paghinuman, iti barangay 5A, Barit, iti sa Tilawag. Investigasyon, iti PNP, nabigdig, iti biktima, nga iti agnagan na Cyril Ayan Guillermo Tumakder, nga agtontalabulog at siyam, aginday iti barangay 5A, Lawaga City, ngayon nakit sa may pagurot, mabinagkong, iti agnagan na Dexter Nakuray, Ballesteros, na agtontalabulog at inem, aginday matlang iti nadakamat nga barangay. Investigasyon ti PNP, bait iti indap panagginon, iti nadakamat nga biktima ket napasamak iti panaganawa, may pagurok mo iti agnagan iti Guillermo Gumsat Joaquin, nga agtawan 30 ket 8, maniputi barangay Barit Lawag City, iti ginanog pinangkor dati agnagan ti Cyril Ayan Guillermo Tumakder nga agtawan 30 ket maysa nga gindigmatlang iti dakamat nga barangay. Kagdagos ti pag-responder itong paming ti PNP ket naman nga bait iti panaghirom da dati biktima ken dati suspect ket nagkaadait isan na kinawatan narosan mateng iti namungayon iti pamakor nga samiten iti pamagkong iti nadakamat nga lugar. Dati may dagnagan ti Mark Francis Ventura Ballesteros kini John Rick Bustamante iti nakakabil damit iti reta nga kanito. Kabuto reto'y dati suspected dinalog na ti ulo ti biktima kaya may tinggalan na sugsugatan ni Dexter Ballesteros iti may korot nga nang bagsol dati biktima iti buksit na usar iti may sa nga kutsilyo na itaray, dito iti grasma, para palang kartiya panakataning, iti sinagabadamet na sugat, ito iti suspect, ket niyeg, iti kwarpo ti pulisya, para palang kartiya documentation, ken ni wifi, ken medical examination, karakwada, sakbay, nga na i-prongda, iti kwarpo ti pulisya. Manamnama, iti play-play reklamo ti piskalya, iti suspect, pagkalang iti nabasamak na nagulo, iti nadakamat at nga barangay. Iti Batak City, natay ti may sapay nga rider tutosiklo, sabi pa lang natin napasamak na disgrasya, iti Manila North Road, iti barangay Tabug, Batag, Ilocos Norte. Di nadakamat sa motosiklo nga Yamaha Mio, itinturong dagnagan Emmanuel J. Mata Malubay, nga agtawan tiya 20 estudyante, kin masyagas gasoline attendant, nagindag ti barangay Magnuang, Batak, Ilocos Norte. Investigasyon tiya PNP, ti motosiklo, iti manariman tiya panapapabagatan na iti nakamat ko lugar, yung may dito madalo na itiya kurban ng pasikalsada, sumeten itiya panaslide na, ngarason itiya panakadong parna, itiya steel barrier, itindakamat na lugar. Kasi resulta iti disgrasya, nagbaliktad ti biktima, ititaray iti hospital, ngem nadeklara dato'y nga pibnusay. Idol Lorenz, iti agdama, kit mandreman pa lang, iti panakamu, iti PNP, numero ti danyos, tinaperdi, kada to'y namunang disgrasya, na panagbaliktad sila dakawat ng biktima, na nagmaneho iti motosiklo. Damag pa lang manibadamis mo iti korpo ti pulisya, Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.